No nii, tervitused. Leidsin huvitava asja ja selliselt huvitavalt lehelt nagu Riigikogu, YouTube kanal Riigikogu. Ja kui me avame selle Riigikogu kanali, mida ma näen? Mida ma näen? Okei, nad siin, kus nad teevad reklaami oma kanalitele ja valitsusuudised, normaalne, valimised, normaalne, aga mis asi see on? Kas te saate aru, mis asi see on? 248 000 tellijat ja kui me vaatame siin valimised, 400 millegagi tellijat, 3000 millegagi tellijat ja okei, lähme isegi siia edasi, mida nemad seal reklaamivad. Siin on igasugused muud, ütleme majandusministeerium, siseministeerium, kaitseministeerium, justiitsministeerium, maaeluministeerium ja mingi Estonian MFA. Siin läheb edasi isegi ja rahandusministeerium, kas neid mitte siin? Ei ole mitut korda, jah. Okei. Ja nii, mida siin võiks edasi veel vaadata või pärast? Okei, siin pole midagi huvitavat ja mida näiteks e-valimised reklaamivad omal kanalil. Neil on siin Riigikogu, Europarlament, Vabariigi presidendi kantselei, okei, avame selle ka eraldi, infosüsteemi amet, teeme selle lahti, nii, Riigikogu meil oli lahti, mis siin veel siis huvitavat on, politsaamet ja valimised, vaatame, mida need teised reklaamivad. Just kõige naljakam oli see esimene kanalid, presidendi kantselei reklaami midagi, see on hea. Avalehel ma ei saa aru, miks meil ei ole mitte midagi ei ole uuest presidendist. Ja siin näitab küll, et saab siit ka presidendi mingi kodulehele minna, okei, huvi pärast avame selle, millest siin näitab, et meil on uus president, aga nagu selle presidendi YouTube kanalilt me aru ei saa, et meil uus president oleks. Võtame videode lahti, uute videode seas ei ühtegi videot uuest presidendist. Okei, nii, info. Siin on igasugused videod, värgid, särgid ja kanalid. Valitsusuudised. Okei, lähme valitsusuudistesse, mida seal? Kanalid. Jah, seda me vist oleme vaadanud. Okei, edasi. Nii, valimised. Mida nemad reklaamivad? Mitte midagi. Nii, politsei, kanalid. Normaalsed kanalid, mida reklaamivad siin omal lehel. Kõik on normaalsed kanalid, okei, mida reklaamivad. Nii, vaatame edasi, mida siin veel on, paneme selle kinni. Vabariigi president, seda me vaatasime. Aga võt see, see oli siis Riigikogu lehel, see mingi imelik kanal. Ja see on siis selline. Ühesõnaga, kas Kaja Kallas siin tänastes uudistes rääkis, et tema ei taha kala pakkuda jutumärkides inimestele, vaid õnge. Kas see ongi siis Kaja õng, mida Kaja siis pakub nüüd Eesti rahvale, et minge õnnemängu peale, et äkki kellegil veab. See on siis Kaja õng. Kaja viskas õnge siia, et inimesed, mängige oma viimane raha ka maha ja ma kujutan ette, et äkki on siis mingi reformierakondlane selle kanali omanik, kes siis jälle teenib, ütleme, kergeusklike kalastajate abil ja rikastub, et vähe sellest, et elektri hinnaga mõni kaotab võib-olla isegi kodu ja palju muudki ja siis siin keegi nüüd rikastub, et teile lükati õng
vot kasutage õnge, Kaja saatis teile õnge. Uskumatult palju valetatakse, No ja mida veel? Oli üks huvitav asi veel, üks huvitav teema oli veel. Ja see on, vot Reformierakonnlane Arne Veedla, kes teeb pidevalt oma lehel siin propagandat, millest ma üldiselt aru ei saagi. Näiteks, võtame näiteks selle lahti. Pidevalt ta siin kaagutab mingitest nakatamiskordadest Eestis vähenenud 1,4 pealt 1,2 peale. Kas me peame nüüd tänama Kajat või mida? No ma hästi ei taha uskuda seda, kui vaadata ikkagi uudiseid, kuidas siin täna oli 3000 millegiga, et mis asi siin Arne, mis asi siin väheneb või ma küll, jah, minuni see ei jõudnud, ütleme, mis asi siin väheneb. Ja siis selline huvitav vestlus Reformierakondlasega siin, et kui me loeme seda pealkirja siin, et on selge, et Eestis arenevad sündmused Putini stsenaariumi kohaselt, jah, olen nõus, kuna seda soodustab loomulikult ju Reformierakond koos Keskerakonnaga, kes on ju meil võimul. Ja siis siia alla, mis ta kirjutab, julgeolekukriisis eesmärk on just võimuvaakum. Ja kuna te ei saa hakkama seal, Reform, te ei saa hakkama. Ja kriisi õhutavad Moskva ööbikud. Oota, kuidas nüüd EKRE-st tuli Moskva ööbik, ma nüüd aru ei saanud. Kui teie olete just nimelt selle sama ühtse Venemaa parteiga, ühesõnaga Keskerakonnaga olete ühes paadis. Vot siin all on ka huvitavalt kirjutatud, et naljakas on see, et see ühtne Venemaa on samas paadis siiski oravatega ja vaatame, mis siis onu Arne siin kirjutab. Aga kellega peaks siis olema, tuleb küsimus. EKRE-ga või reeturitest ohvitseridega, kes komissaride portreid Eesti ministeeriumitesse üles riputasid. Aga kui me võtame, et teil on endal ju kommunistliku partei komissarid ju teie partei ridades. No, võtame onu Siim, endine parteilane, kommunistliku partei liige. Onu, kes seal veel oli? Nii, Siimust rääkisime, siis Ansip, vana kommar. See ju ka vana kommunist ju, issand jumal. Ja teie siis kommunistide järeltulijad seal, kes ajavad seda sama Moskva poliitikat seal. Nii, ja mida siis veel kirjutab siin? Et kellega siis... Ja siis tuleb talle vastus. Oravad on nõus Kremli käpikutega võimu jagama, ainult võimu nimel. Ja kas isegi aru saate, kui rumal see on? Kas arvate, et EKRE on... Kas arvate, et EKRE on oma hääletajad sünnitanud? Ei, need on inimesed, kes teile enam oma häält ei anna. Järelikult inimesed, kes kunagi on ehk andnud enne seda, kui EKRE-t ei olnud olemaski, andsid võib-olla ka neile, kindlasti andsid ka Refile hääli, aga siis, kui tekkis uus partei EKRE, no loomulikult, et see uus partei ei kasvatanud ega sünnitanud oma hääletajaid, kuna selleks võtab ikkagi vähemalt 18 aastat aega, kui hakatakse niinimetatult sünnitama neid uusi EKRE hääletajaid. Järelikult fakt on see, et need hääletajad pidid ju tulema kuskilt teiste parteide arvelt, et need samad hääletajad ennem andsid ka Reformile ja võib-olla kesikutele ühtse Venemaale hääli, aga nüüd nad said aru, et ei, nad on petnud rahvast ja leidsid uue partei, kes lubab paremat ja vaatame, millega nad siis ikkagi hakkama saavad, kuna kui me mäletame, et mida siin Ref on meile lubanud,
tulevad siin mitte meelde ainult lubadused, tulevad meelde igasugused rahapesuskandaalid, mida üritati ja mätsitigi kinni, kuidas Jürgen Ligi võitles siin, et seda rahapesu skandaali ei uuriks keegi ja isegi üks pankur lasi ennast maha, kuna jah, tõde vist oleks olnud karm olnud, tulnud päevavalgele ja no me muidugi pole ka tõestatud, kas ta nüüd lasi ise või ei tea ju täpselt seda. Ja siis, kui me võtame veel tänase situatsiooni, kus elektri hind on taevas ja mäletame siin, oliks see nüüd, kohe vaatame, mis aasta see nüüd oli. See oli, nii, see oli 2011 aasta. Odav elekter. Siiamaani on YouTube'i kanalil üleval selline video, võite ise vaadata. Video on läinud kanalile 2. jaanuar 2011 ja mis kõige naljakam, 12 inimest on ainult seda laikinud. Näinud on seda muidugi, jah, nüüd juba ma ei kujuta ette, kui palju. Võite ise vaadata Reformierakond ja majandusprogramm aastast 2011, kus lubati meile suure suuga odavat elektrit. Siin teil on nüüd siis odav elekter ja Kaja pakutud õng. Et nüüd proovige õngitseda endale odavat elektrit. Ja mida ta edasi siis kirjutab, et okei, vaatame. Ei huvitav vaid see, kas inimesed on patrioodid või laulavad Putini laulu. Kui õnnestub manageerida tegelasi, siis võib ära kasutada. Ühesõnaga, nad peasid saaks võimule, üritasid ära kasutada siis oma jutu järgi Keskerakonda. Ühesõnaga seda nimenetud Kremli parteid, seda Ühtse Venemaa parteid, kes on nüüd nendega ühes paadis ja nemad, miks nad hakkasid nüüd porri loopima. Aga see on ju ka, normaalsel inimesele on see täiesti arusaadav, kuna meil ei ole jäänud enam valimistena kaua ja nüüd hakkas valimisvõitlus. On vaja ennast näidata, et me oleme maailma paremad ja kesikud on Ühtsest Venemaast ja kõik teised on Kremli käpikud ja meie oleme roosad ja ilusad. Aga mis järelduse tavaline inimene võib teha, kuna REF peasid saaks võimule, läks selle Kremli käpikuga siis ja tegi koalitsiooni ja läks võimule valitsusse ja see näitab seda, et mäletate seda siin, jah, ei ole kaua sellest möödas, kus REF-i saadikud küsisid sellised küsimusi, et äkki meil on parem olla Venemaa koosseisus või äkki on parem igasugused sellised huvitavad küsimused tulid neil. See tõestab seda, et isegi kui Eesti satub situatsiooni, kus okupatsiooniväed siia sisse tulevad, siis on REF kindlasti esimene, kes nendega koalitsiooni teeb. Et kes siis paistab siin välja sellise, ütleme, rahva reeturitena ja Kremli ööbikutena, siis jääb ikkagi mulje, et just need REF-i tegelased. Mida ta siis veel kirjutab? Ja, siin mainib jah, et keskerakondlased on kapo aastaraamatutes kangelased, nii ja naa, aga samas nad ju selle kavala Ühtse Venemaaga ju selle lükke tegidki, et hävitasid selle eelmise valitsuse just nimelt Keskerakonna toel ja tänu nendele teie saitegi võimule. Nii, mis siin veel huvitavat on? Ja ausalt öelda on oravad juba ammu vigu teinud, valetavad oma rahvale. See on põhjus, miks rahvas ei usalda enam oravaid. Mis siin veel? Päris pikalt, et ja nüüd lobivad poriga seal, kapos võivad ka olla muidugi REF-i valijad, sellepärast see riigipööre tehtigi.
Ja siin jah, on kirjas see, et palju eestlasi on läinud Eestist ära, oravad selle asemel, et meelitada siis eestlased tagasi kodumaale, selle asemel ekspordivad siia ja soodustavad siia odava orjatöö eksporti Eestisse ja ei taha siia keegi enam eestlast tagasi. Ja mis siis veel? Rahapesu ja selle kinnimätsimine, vot. Ja enam vastust sellele ei ole. On siin mingit vastust ka sellele asjale või? Ei ole. Ei ole siin mingit vastust. Ei ole mingit vastust, et tundub, et tõmbas suu kinni Reformierakond liberaalsel pasunal. Et ei oska ta nagu midagi väita. Et sellised, ühesõnaga on näha, et valimisvõitlus on lahti läinud ja mida me siis näeme sellest valimisvõitlusest, ainult lubadused ja vot sellise õnge, nagu siin näete, ärge jumala pärast minge kasutama seda, sest ju alati, normaalne inimene peab ju teadma, et igasugune õnnemäng on alati ehitatud üles sellele eesmärgil, et see toob kasu selle lehe omanikule. Kus ta nüüd siin oli? Siin. Soovitan küsida, et milleks on Riigikogu lehel selline reklaam? Mina aru ei saa, milleks. Leian, et siin on tegu skandaaliga. Või on sisse häkitud meie võimsasse e-riiki. Kõik on võimalik. Nii et kes ei ole seda enne märganud, siis jah, siin ta nüüd on. Et nii kaugel oleme oma e-riigiga, kus peaminister pakub sellist õnge. Et jah, mina selle õnge ei lähe. Et siin see on siis õng Kaja Kallaselt. Kujutan ette, see on siis kõik, mida reformierakondlased ja Ühtne Venemaa ehk kesikud suudavad siis rahvale pakkuda. Loomulikult te ju saate isegi aru, et miks ka Keskerakond seal nüüd puikleb vastu Reformierakonnale, et eks nemadki saavad aru, et valimised on ju ukse taga ja siis on vaja ennast ka näidata paremast küljest ja siin ta siis nüüd on, et ärge siis, jah, minge Kaja õnge. Hea küll. Nii palju siis sellest, mis ma täna avastasin. Head aega ja järgmise korrani.